pa. Yan. Kakanta. Pag-uwi. Gintik-tik kami saka may malamig. Kaya, nag-practice yan sa online. Ay, Ayun o. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Wish ko muna. 1, 2, 3. Ito na yan. Hindi na wish mo na. Ulit. Kailangan wish mo na. Mag-west mo na. Damihan mo daw wish. Happy birthday po. Happy birthday po sa mga celebrants natin. Kainin na natin to. Saka yun nung. Oo, dito yung karamin. Sana kami ah. Dito na sa unahan. Oh, dalawa sila. Yung sa red ribbon na lang.